ꯄꯥꯎꯁꯦꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯈꯔ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯎꯗ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯀꯣꯔꯣꯅꯥꯁꯨ ꯏꯀꯪꯁꯨ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯅꯦꯄ꯭ꯔꯝ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯃꯣꯍꯣꯟ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯝꯂꯪ ꯂꯥꯡꯂꯦ, ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯀꯣꯚꯤꯗ-19 ꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯋꯦꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯣꯔꯣꯅꯥ ꯚꯥꯏꯔꯁꯀꯤ ꯗꯦꯜꯇꯥ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛ 43ꯇ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯜꯗ ꯍꯦꯜꯊ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ WHO ꯒꯤ ꯑꯈꯪ-ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯐꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯆꯥꯗ 38.8 ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ 34,347 ꯅꯥꯕ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚ ꯀꯦꯁ 6,113 ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ कोविड वैक्सीन कापथोकपदा माई ओनसिनरी हौजिक फाउबदा सही 19 मथकी मियोई 6,10,919 अहानबा डोज की अदुगा मियोई 40,935 अनिसुबा डोज की पुन्ना मियोई 8,09,513 कोविड वैक्सीन कापखरे आइना रिपोर्ट तौरे। पुनमक सिंह असी ओइतुना सु ममंग चयुल हाइबदी जून 23 फाउबदा एक्टिव केस 5,430 खक लेरमबदु चयुल अमगी मतुंग ngasi फाउबदा 193 हेंगतुना 3,000 353 यौखरे। फगटबगी चांगदा चांगसु चादा 44.8 ओइरमबदगे 44.8 हंधग्रे। मरमदुना लैजदसि लाक्सिले नत्रगना कंट्रोल तौरे हाइबदी याद्रे। अखोई पुनमक सेक्शन मनब दरकार ओइरे। लैखाई नत्रगना खुल्लमदा मियोई खरा इमुंग खरा सेक्शन लगा यारोय। पुनमक सेक्शन मिनब ताई। गवर्नमेंट की मतेंग गाइदना वारबसु वाना खंगमिनब ताई। कमतौनी असे दिन हाइबदु गाइदुना कोरोनासु इकंगसु इलेक्शनसु थेंगनब ताबने। कोरोना लांथेंग असिगे इरोइनना हौजिक पाक्सना हिदाक कापथोकपगी थबक मफम क्यादा सथरे। सिंगी डिस्ट्रिक्टसिंगदा हिदाक कापनबगी चांग यामना नेमली आइना रिपोर्ट तौखिबसु लैखरे। गवर्नमेंट हाइगद्रा चीफ मिनिस्टर नदी ख्वाइदगी मसिंग यामना वैक्सीन कापथोकप ngamba असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी लुपा लाख 1 पीगनी हाइना लाउथोखरे। चलिबा था असि लोइबदा फलदी खंगलबा याई अदुबो लोरिबदी चथरिबा वैक्सीनेशन प्रोग्राम असिगी भार पुनमक पूरिबा हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर डिपार्टमेंट दी फेरे फेरे आइबदुन उरकलिबा असिने अहानबा डोज की वैक्सीन कापख्रबसिंगदा मतम चाना प्रोविजनल सर्टिफिकेट पीबा ngamde ममिंग मथा वनबा आधार टेलीफोन नंबर दी चुंबा यावरे। हिदा कापखिबा था अमनि सुरबा फावबा सर्टिफिकेट फंगदबसु यावदबा नते। अमरोमदा वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट यावद्रबदी पोचे योनबा लैबा यारोय लंबिदा चटपा यारोय हाइनासु लाउथोकले। गवर्नमेंट की थौंग असिना मिसम मियाम दिनुंग अनिगे मरक्ता लैबा हागा चप मानरे। हिदा कापथोकपगी मागी एरिया मंगजौनना खाइदोखिदबना डिस्ट्रिक्ट नत्रगना असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी अमगी मियोई क्याम कापख्रबगे आइना मसिंग पुथोकपा ngamgadaba मानदे। हौकिबा एप्रिल थादा पांथोकिबा टीका उत्सवता लामफेलपाट लैबा R&D विंगदा सही 95 मथक के हिदा कापखिबसिंग अदु डिस्ट्रिक्ट नत्रगना कॉन्स्टिट्यूएंसी खाइदोकपा नतबनिना मसिंग अदुमक अदु कापखि हाइबदी खंगनी अदुगा करंबा कॉन्स्टिट्यूएंसी करंबा डिस्ट्रिक्टगिनो हाइबदी खंदोकपा वागदबा माले। विंग असिदा एप्रिल की अरोइबा चयुलदा फर्स्ट डोज कापखिबा असि फावबा सर्टिफिकेट फंगदबसु यावरमगने। खुदमोइना सिंगजमई या स्कूल एसिदगी मियोई क्या थौबालदा बिष्णुपुरदा हायांग एसिगी मियोई क्या सेंगमाइदा उखुल डिस्ट्रिक्ट मियोई क्या इम्फालदा हिदा कापा यावरे। असिगुंबा कया असना कॉन्स्टिट्यूएंसी अमग हिदा कापथोखराबा मिसिंग चपचाना पुथोकनाबा होनाबदा ngamgadaba मानदे अदुना चीफ मिनिस्टर लाउथोखिबा लुपा लाख 1 की रिवार्ड अदु प्रोपेगेंडानी हाइना लौनरे। मफम कयादा पक्तन हिदा कापथोकनाबा कन होनरे। MLA सिंह जिला परिषद मेंबर ग्राम पंचायत प्रधान मेंबर सिंह अतई लोकल बॉडी क्या की मेंबर सिंह मेंबर ओइरंबा सिंह पॉलिटिकल पार्टी की मियोई सिंह सोशल वर्कर सिंह इलेक्शन थेंगनबा होनरिबा सिंह यावना अंगम अंगम मतेंग पांगनरी अदुबा पॉलिटिकल खुदोंग चाबा लौनबा होनबगी ममीदी तादबा नते। इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा खुराई एसी के MLA ना वैक्सीन कापसिंग सेंग केजी मंगा लेमना पीगनी आइना लाउथोक्तुना पीरे। मसी फत्तबदी नते अदुबो हाना कापख्रबसिंगदसु पीगद्रा लानाई ओइना लैरगा पीरिब्रा नत्रगना नापसा अमदी PMGKAY की चथुंग अदुरगी पीरिब्रा हाइबसिमती नखै सेंगदबगुम ओइ। लानाई लैरगा पीबो ओइबदी जामना पुनिंग थौगनिंगाइनी अदुगा नापसा अमदी PMGKAY की चथुंगदगी पीबो ओइरबदी मदु मियामगी चथुंग मतपनी लाना सिनबनी आइरोइदबगी मरम लैते हाइनासु फोंदोरतबदी नते। इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा सागोलबन एसी ओनसु MLA ना कोविड-19 ना सीबा मियोई इमुंगदा तेंगबांग ओइना लुपा 10,000 पीगनी हाइना हौकिबा मे 10 मेडियादा लाउथोखे। अदुगा कॉन्स्टिट्यूएंसी असिगे मनुंग चना लैबा कोविड ना लैखिद्रबा मियोई 13 की इमुंगदा लुपा 2,000 मतेंग पांखरे हाइना जुन 10 मेडियादा फोंगनरखिबा थेंगनखे। लुपा 10,000 दगी 0 कक्थलगा लुपा 2,000 दा हंथखे मसिमक मियामदा नमथाक तौबनी हाइना रक्तबा नते। हौजिकसु अमुक मिसिंग ख्वाइदगी यामना वैक्सीन काप पोलिंग स्टेशन दा लुपा 2,000
Anisubada lupa lising kuntra ahum subada lupa lising kun pigani aina aukeba Jun kun mangada local MLA amla lauktoke Masisu zero kaktat kigadra aibangamdre Thawal district ke hairok AC ke unasu COVID na lagi dapat mioi ki imung lupa lising yang kai pigani lauktoke Senpam masih kai dana piki basu lagi dapat nate award na tagana reward lauktok pa chana thak na dapat pot chai yang thok tur angaba mateng pang bahai baside Singthani ngai ni tawfam zuthogi adubo Poksin sengna tawbadi tangai fade punamak election da miyang thamlak propaganda tawdun miyam da namthak tawba khudong chabalong na phona badi chumloi habasi aujiti kholau oirakle Corona landheng asida haujiti government gi maikei degi thamlamba athingba kya komthok pa yapa komthokre vaccination certificate ta mai onsinare state assembly election su thama palum tangaire state election commission na conduct tawgutha local body election di covid na maram oiraka tawhitre adubo EC manga gi by election di adum tawkhe general election su adu tawgutha ba male BJP Lucingba kaya laktuna 40 kananaba porum jatpa haukre MLA minister sing amam ti interview laukre minister ani wat libasi hapsin gadori pejala na dragana kari dogdori pejat no khangde si minister nadi aidok payadaba arubati lai aikre hajik laupan ba yadaba gi awa basu mayuk dari adubo karam di tawni punamak thengna batabane hingminna ba hona batabane Maka tarakpa atupa pau amadana Mizoram da nauna miyoi chani ni phuga humdoi positive poibiki manungda angang yangkai mapan jawba thengnare Manipur ga jumthang na ba state amu oriba Mizoram da hokiba pung kunmari ke manungda nauna miyoi chani ni phumdoi COVID-19 positive poiba thengna kibaki manungda pigliba angang yangkai mapan jawre haina agency da ki phangba pauna haire pawasina makatana hai nauna miyoi chani ni phumdoi positive hokiba si tharaka haujik phawbada state asida positive hokiba apan ba mising lising kunmathoi chani ni phuga taruk yaukre Nauna positive oiba thengna ki pasing adu Joram Medical College ki RT-PCR gini RD ki fugani thoi trainer dagi kungamari amari tongan ba district sing da sathaki ba RAT dagi samago hampudra tari thengna ki bane nauna positive oiba miyoi chani ni fum doi asi tongan ba khonggang parfum dai dagane state asi ki korung oiba ajol khakta da miyoi chama yakai ni thoi positive oiba thengna ke hauju phobade state asi da miyoi lising kun ma thoi chani ni fuga taruk positive oi ki ba si Yang laga amadi komza lising ani taraga matoi ki census report matungina state asida miyoi lising amagi manungda taraga mapandi lai chat asina positive poire aibe yare loidena state asida lai chat asina miyoi marfu drama nga sian khiba asi yang laga sansata miyoi lag amagi manungda miyoi ama sian kre aina loba yare aire hauke bapung kun mari asing manungda state asida sample lising hom changa marfu dra taruk test tawbada aire miyoi chani ni form dai asi positive poiba thengna rakhibane asuna positivity rate asi sada 6.75 leire Nauna positive oiriba miyosing asigi manungda taruk ti mapanda saluraga halakpa miyosing ne loinana lembauri basani kontraga taret asidi state asidi adumak laichat asina longna rakane news channel Elite TV launch tawkre state asigi oina ahan boina pung kunmari leptana sandu kada news channel Elite TV ngasi Department of Information and Public Relations DIPR gi director S Balkrishna launch tawkre ngasi uripok lai kulembi maneng BT flyover bridge manakta leiba Elite TV ki office ta pangthokiba asamba thauramadu de chief guest oikiba S Balkrishna na Elite TV ki website amasu launch tawke director S Balkrishna na haiki piklaba state warabasu Manipur gi media sing lawriba thaudang chauthok singai oi lamdamasi gi mioi ambana journalist oibagi apamba yawba thengnai pau piri basing chumna pau piba khakna tana pau adu kupna naina duna pahanengi aina palladuna pau paba matamda lam maming jauna maming kya soiba yawriba sisu chumthokse Loina da labi asida changlabadi honaba ama mathau tai aike Elite TV gi editor Jit Ningom bana phongdokhibada sahi kya tongan ba electronic media kya da thabak todun lakhe media farm singi makha da thabak torok pada tawning khiba kya management gi ayaba lawbana singbada dungai taba kya thengnake maramaduna wakhallon manaba sing punsilaga Elite Group of Communication and News Network haina MSME gi makha da restart tawdun abadi Manipur Post and Telegram ek gi makha da cable TV CDB oina restart tawre Elite News na ahan poina Manipur da pungkun mari miyam da ipau pibagi pandam thamli ana sumaka takhe ngasi pangthokiba thoromadu da veteran journalist BB Sharma political analyst L Sarchandra senior journalist Pradip Fanjaubam senior journalist RK Bovisan Retired IAS RK Nimai amadi hanagi Nagaland police ki senior SPP Sonamani su saruyake arwebe da content sing asiga marwai pau khara asiga pau damjariba Manipur local news YouTube channel amadi Facebook page asidagi yengbiribo punama pathaga sari channel asina domda kanarabadi subscribe tawbidribasina subscribe tawbiramoloinena like and share tawbusu kawi kanu punama po amoga hanna thaga sari